yang maya. Ali tahu bagi bata amanami nawaringanak di berbagi jam. Mauliate puji-pujian di pasar rohanami tuho ali Tuhan di bawah sembah buto. Ala dipakai lahong rohanami do ali Tuhan. Asik do dengan di basam do napa bungo kami. Boing kami marpu di nama hula-hula nama dia nakor di tongani bawas ni pangulung kami di bawah sembah. Ima ali Tuhan di nama sakap kami. Nang borhat mangduhon anak do burni huriam tutongan-tongani huriami. Di nanay majalo pasu-pasu marbugasum sian nabuhumi. Ali Tuhan mani Tuhan di marubangmu. O matutong na merejero hatong pikiran kami. O matutong na manironi ulang kami di bagasang silagyon. Terlubima hatang na naik siniliw kami. Nagsudohon niya po sa mito na po tuwanak do bor ni Hulian di na jalo pasu-pasu bagasong. Asang giat ali Tuhan. Gabi isin tata na siya sa rin na siya di mangulong niya siya manong. Jala asai dipakai nasiya dinamuka padoan sarimiyomi sahat tu ujungna tuaka kami nakanyo. Nang dia ka ulang nami anong nali Tuhan dia kana mamluti ulang nami iba ada nanan sirat Tuhan nami. Pasat tali do pamuda baliga di Tuhan. Asa ho matotong nama ni roy hai seduna. Ho nama na leon horong do dami di kami na magdugo berarti. Asa di bawah sebelas ruha udah kami di bawah sebelas boy sipun di bawah kami di bawah ruha atau masih maruha mali Tuhan di nang borhat kami di bawah Tuhan julani kami Tuhan asa totok kami di bawah sana ibahu saja jalo Tuhan tang yang kami di bawah sankornya namu Tuhan Yesus Kristus Tuhan yang matanya kami di depan. Amin.
bata marhide-hide goa mile bata ama dohot goa anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goa ni tau di porbadia na tumapalangit dohot kanon boto hamu maong jahu badude bata ibadah jumadiho kita jala ibadah na punahita baik bangsona dohot biru-biruna puji-pujian mauliate maroha muna ibana puji hamuma warna di ida rodo dengan namion na masyarakat na berbatas jalan rodo na sida mamilo pasung-pasung marhite-hite huyamon saya tatak mana sida di bagasan kasih roha jalan pasung-pasung mana sida marhite holong di roha saya rajai mana sida marhite-hite top di porbagia jalan matang yang namion ala asido tolong di roha di bagasan kuatnya anakmu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kudul Maha Musalu nama Tuhan kita. Ima mangarajai mangaramoti akka ate-ate na pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Hatang ni debata ojakan di Bardonga Saripeo ni si Hokman Rikianto Lubanggaul dohot Purwana Nuraya Jenita Simatupang Wenetamido sia surat ni Apostol Paulus matapoton Huria Filipi di Filipi 2 ayat 2 sonoma di disi gohi hamuma halalas ni rohakon sadama parrohakok kamu sadama haholongamuna saroha sapikirama hamu gohi hamuma alalas nirohakon sadama parrohahon hamu sadama haholongamuna saroha sapikirama hamu
Iruangko sana. Selamat datang Nabi Tasaluna. So serapat berguru naik. Wang so serapat dilihat nak ini. Serapat dari. Oke, puji Tuhan Pak. Di Hamuna Saluna manami do inanami di pesta Natal di bagaisan tahun di lasni rohata dan nahulat Tuhan Yesus. Alai las rohata di anak do urutang di nanai pacong-cong pardona sabi beo. Jalan laus lima hari Natal yang kedua di perayaan Natal isang mahamong pahot o padamunang marhite pardongan sa rebiyon. Amangin namin ang dihita sa lubog na marsiyaulongan di Bagasan Jesus. Moro tahatay tarimog tu pardongan sa rebiyon. Moro hitak ka ng parjulo pasti orang tak terburung dalam masyarakat. Jadi kalau kita mau mengalami pasti orang tak se sikop do nama dong masyarakat. Bahasa dong sikop disima teguna, disima tonggina, disima paitna. Jadi disima muruna, do disima holongna. Alam pardongan sa rebiyon sa sintong na ima salah satu cara orang Kristen patuluhon bahwa di pardongan sa rebiyon na ima na pagjulo iko pada bidawon na holong. Alani mamang kami nangdak pola herak kita moro gurgar manang susarang kapar saripeo na pasti mapahini ala dia dong imana do di dongatongan ni par saripeo nai tidak ada kasih. Jangan kalau di hamil dua nah pasti ada untuk gambaran monorosi berkalo mandor tuhoinan burusi matupang bangulo rumah tangga kita omah si batu bautak sonoman yang bahkan berbagai harapan dan keinginan. Jangan ada yang gadui. Alamiyo setiap rumah tangga orang Kristen morodang adong visi dan misi, morodang adong harapan, manang morodang adong naneksiahana di perdalanan di rumah tangga ini. Boyo horokta pasti akan gagal. Alamiyo horokta kami boy malohorot ay mancay do pardongan sa rebiyon ini. Allah mulai dari dasar, mulai dari terbentuknya rumah tangga dan dibayar sehingga satu harapan komitmen mana saya nanai sudah corona bersama termasuk maradompon natorasna, maradompon sibaduara, maradompon angka keluarga di tengah-tengah ini kita harapkan rumah tangga ikosobawa hula-hula manang rumah tangga jauh sebelum rumah tangga nunggak berhenti natorasna hadulan dungdapon kikina naik rumah tangga ibadah sasitong na hurok na kanitamu na rumah tangga ini alanya molado makaulau lau bapak kulau maku molado makaulau di perbedaan ini orang yang nanti kita sambutlah karena masyarakat sebenarnya saya tugas dan tanggung jawab rumah tangga lebih
ibaratnya rumah tangga orang Kristen. Nah pasti amang lu bergaul doh di hoinang musiman pak. Dak terpaksa kau pikiranmu. Karena pikiran kita berbeda. Berbeda doh bawa doh buru-buru di tempat ibadah. Alani bahasa tidak akan disos sadama parohau kamu, sadama hahoro kamu, dia do maksudna. Jalan tujuan ini batang pada didok somong itu hamuna dua sonari, di dua pribadi yang berbeda, di dua pribadi yang memiliki ketidaksamaan dalam kehidupan kesehariannya, alai ikobui sadar. Alamido amang doh tamuina nang dia dua hasada di tonga-tonga di rumah tanggai na berjuru ima komunikasi yang baik. Aisibata dengan dunia tujuannya matai pintar lawi mana mendapat tergula-gulana. Alai aladang komunikasi doh baik doh inatai oro doh gabisana. Dan sebaliknya dengan dunia tujuan ni perempuan ini lau mandapoto si matuana boru si matuana duli mandapoto nak kadongan tuna anggina boruna berena alai aladang dikomunikasikan dengan baik boino ulang dari gali jadi boino niat yang baik itu menjadi salah alanya ala boy man doon ni bawa bereng mani ngalaw be ngasay ditaruh gobe molo bahasa keren na didok ngamar tangan puli be inna so binoto ko ha dili puli tangan ate bisa na tujulu ala ya bata didok ngama ay siya mar tangan puli do paru maino saya tangan puli do nang helao artinya amang inang sebenarnya tujuannya itu adalah baik, alai karena tidak dibangun dengan komunikasi yang baik, buido hita, natoras, keluarga dan semua yang melihat, menilai menjadi tidak baik. Alamido hamuna dua perrohau dohot pikiran kalau tidak dibangun dengan komunikasi dengan baik, nah pasti dang boy si kopi. Udah nakani pikiran dibawa, doh pikiran di buru-buru, nggak pasti berbeda. Ala yang melotak komunikasi kau doh baik di dalam keperbedaan ini. Tahu masa ada titik ima, boy ma, ulah menonta doh degan. Alana keluarga itu kalau tidak bisa saling menerima, saling berkomunikasi dengan baik, kupikir pasti dong mau jalan susah menjalani rumah tangga. Alanya saya matu julu, saya matu jai, saya matu hampirang, saya matu siang ujungnya lamima mapai kita lam kolam, lamima mapai kita lam jutro hanta, lamima mapai kita ujungnya gawe mapak korhom tuaka nasodinggan. Menghindari jami tahun keunikan nabadua pun ima kebersamaan. Bahasa urut kebersamaan alana tabayat koma hola nalani hamuna dua merduma keluarga besar si matupang doru benggau. Hola nalani hamuna dua masih ada tulang di simatupang, tulang di lubang kau, beriban alih-alih dosa kalandas. Berarti HP arga, berarti HP luar biasa dong kebersamaan dalam rumah tangga orang Kristen. Holang alami dua halang, boy berjumpa, dua tolu bahkan boy berjumpa, naso masih dadaan, gabe masih dadaan, ujungnya boy mahita masau. Doh dengan gabe tabida mah nani gorana ima tutur para datoni. Mama
mendongani jalan Tuhan masuk kami nah terakhir uruk Tuhan menegura tidak ada keluarga Kristen yang bahagia kecuali mampu saling menerima dan memaafkan. Moro masih cakona, moro masih cadoa, moro masih urupan. Hidup kebahagiaan dalam rumah tangga orang Kristen. Amin.
ditahi ro hamuna do nang berbagas alaida kamahalang Kristen berbagas so si piligi ibaheni tangyo kamu majo atan ni debata tarimo turuhut ni parlonga sa lebeo ni halak Kristen na pinuka ni debata pinabuan ni hanan yung ditopa ni bata sa may nilong ibana ma dan tinggal sa salabaway ujung ubay mali ibana sa damur pangrupi banyak kunak dungi dibuat di bata masa rusuk siap bawai menjadi bur dungi dipasung-pasung manusia aku ni hidup Tuhan Yesus dan jadi bahwa dibawa jolmana ay napawag ko jolmana dungi dioli na asin na mangalang do ibana jala na magmuli na usirangipe pangalang do atau na binalong ni bata dan jadi sirangon ni jolma somonodo didok hatan ni bata ku bawai amuak kabawa awolongi hamuma parti utang nabi somon Kristus nama kahulongi priai jala na mangaleho dirina humokopsa di bahini ia memudai kamu tunasiya una kamu menerima sosok ikomalo kamu mandongani nasiya sangat baik kamu nasiya somo donga panean di hamuduan na surasuda Songono do didok hatan ni bata ka kabur-bur. Hamu kabur-bur. Oloi hamu ma hatan ni bawang nabi. So pangulung na di Tuhan. Ay bawaido ulu ni parti utara. Songon Kristus ulu ni huriyai. Iko portor, porman, toman, mardongan halapoho doho haminahon ni torti parani ni buru-buru ima na arga di jolo ni lebatado di jolo ni jolna atau parani kamu mahata ni lebata suluko kamu ma parasi ni rohao doho habasano doho haseremo ni roha masih pauneunea jala masih asia-asia pahamu saluhut riring niroha muru rimas panongkahiyo doho panisay hioni daho kay siya kamu dikijang ni saluhut nai masih ahoronga pahamu ay ilo rahut-rahut ni nasundegan dungi dame na siya ni batang ima pangarajai bagasa pahamuna jala salud na minaymu marhitihatan ng papahinan tongtong may marhiti kuwar ni Tuhan Yesus asa ibana mangarajai pahamuna dohon ulang muna atau nung nalipilihanmu hatan ni bata tahimot turu parlongas sa libeo ni anak Kristen manungkung mau ngay jumuro liho panguli hokman kikiyanto banggaw olo doho makatong nyoko di jolo ni dewata na koto salud do di jolo ni akadongan na pumudi son di pamido rohando sinuraya jenita si matupang naniririk mong gabi ng saribe olo doho makaolong ibana siya nasa roham doho mamulahon siya nasa gugong Hud maparagi na badia ng doho ibana olo doho mangaju ibana tumsura marhagaleo manakumura parangena jalan nasa papaulahon marang tanikonomu ibana paima disira kamatia kamu soko molo na usada dohang mangului sa lukut na dogma alus naman kumamay di huwalay na nuraya jenita si matupang naniririk ni si Hokman Rikianto Banggaw bayan dengan na sarili olo doho makadong jokot di jolo ni dewata ng puto sa lukut
Do bijolo yang kadongan na bungu di soko. Na bilangindo rohando si hokman pikianto lubanggao gabi sinodukmu. Olo hokman kahong ibana senas sarokam. Jalan pangalago na kret maranupon ibana. Dohok mamarangeho parani na babiya. Babuah alang pistek ko. Jalan nasutupa mahinorok ko. Manang tadi konom ibana. Paima disirang kamatia kamu suko. Molo na usadaro hap mangului sa lubunay. Dogma alus. Nakanin hata panguduk punom na sida. Taringot tu pardonga sarita ini. Sonari talian majo waktu on di pengantin lau mertukar cicin. Naposo ni debatado au nama buat katana tu kamu. Mar hite guar ni debata ama doh guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doh guar ni todi porbadia hudok hataon. Na pinadomu ni debata dan jadi sirangon ni jolma. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama hamu. Di sodakot Tuhan debatama bohina Tuhamu. Jala sai asima rohana di hamu. Di dopakot Tuhan debatama bohina Tuhamu. Jala di pasor Roma damena Tuganuk tod di munabe. Amin. Karomai 12 2021. Nama Hokman Prikianto Bangkau, tempat tanggal lahir Pasir Batu 16 Mei 1984. Dengan nama Muraya Jenita Simatupang, tempat tanggal lahir Sihonongan 23 Juni 1982. Telah menerima berkat perkawinan di Hurian Kristen Indonesia pada tanggal 23 Desember 2021 di Jemaat Akai Pasir Batu, Resort Tarutung Timur 1, Daerah 2 Sri Tumpang Adikuan. Naskah Filipi 2 ayat 2, Pasir Batu 23 Desember 2021 yang memberkati Pendeta Andra Samudi Pasari STH ditandatangani, pengantin laki-laki Hokman Lubanggao ditandatangani, pengantin perempuan Nuraya Jenita Simatupang ditandatangani. Membuat anak berumur berpada
limot